Хӕдзары йӕхи чи дзӕбӕх кӕны, уыдонмӕ хъӕуы лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта оперативон штабы ӕмбырды. Стационарӕй кӕй рафыссынц, уыцы пациенттӕм хъӕуы телефонӕй арӕхдӕр дзурын ӕмӕ се нӕниздзинад бӕрӕг кӕнын. Кӕд бахъӕуа, уӕд сын хъӕугӕ хостӕ балхӕнын, бафиппайдта Битарты Вячеслав. Уавӕрмӕ ӕппынӕдзух кӕсынц поликлиникӕты ӕмӕ рынчындӕтты сӕйраг дохтыртӕ. Рынчындӕттӕ хъӕугӕ кусӕнгарзӕй сифтонг кӕныныл оперативон штабы уӕнгтӕ ӕрдзырдтой хицӕнӕй. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы клиникон рынчындонӕн пандемийӕйы рӕстӕг йӕ бон у 100 рынчыны дзӕбӕх кӕнын. Хъӕуы дзы зӕронд компьютерон томограф ногыл баивын. Республикон клиникон рынчындоны сӕйраг дохтыр Митциты Астаны ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчындон ныридӕгӕн райста аппарат Боброва кӕй хонынц, ахӕмтӕ 200.